Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat pagi, sekarang saya akan membuat ramuan untuk obat batuk juga agar suara menjadi lebih panjang, suara menjadi bagus untuk penyanyi ya. Ini adalah daun saga. Oke. Saya disebut daun cae. Saya akan membuat ramuan dan saya gunakan untuk obat batuk sekarang ya. Oke, jangan kemana-mana. Oke, jadi ini adalah daun saga yang tadi saya ambil di kebun ya. Jadi daun saga ini tumbuh liar ya. Jadi tumbuhnya itu merambat. Daunnya sih seperti putri malu ya. Cuman ini beda, kalau putri malu kan dipegang itu langsung malu gitu, jadi langsung muncul. Kalau ini enggak. Sebenarnya dimakan langsung juga bisa, cuman di sini saya akan merebusnya. Jadi guna daun saga ini banyak sekali yang manfaatnya untuk obat batuk, bisa untuk memperpanjang suara, jadi untuk penyanyi ya boleh digunakan daun saga ini ya, rebusannya. Kalau saya sih biasanya langsung makan, jadi langsung dimakan juga bisa. Jadi rasanya itu nggak pahit, jadi rasanya tuh manis, cuman manis banget, manis kayak obat. Nih saya makan. Bismillah. Jadi ini kalau dimakan langsung hanya diserap sari-sarinya aja, jadi ininya mah jangan dimakan, dibuang aja. Jadi ininya mah jangan dimakannya, dibuang nih. Jadi ini ampasnya. Tapi sekarang saya akan membuat untuk ramuan di rebus. Kita masukin. Jadi ini secukupnya saja ya. Secukupnya saja. Oke, kita cuci. Tadi saya nggak cuci ya, soalnya dah. Bismillah aja. Racunnya langsung hilang dengan bismillah. Ya kalau ada racun itu palingan debu, bukan racun sih, debu. Nih, jadi airnya itu secukupnya saja ya, kira-kira 250 ml lah, 350 ml. Jadi ini direbus sampai berwarna, airnya berwarna kehijauan. Oke, lanjut. Jangan lupa like, subscribe, juga share video ini, dan komen jika ada yang ditanyakan. Jangan kemana-mana ya. Oke, sekarang kita rebus sampai mendidih. Oke, jangan kemana-mana, tetap di channel saya. Oke, sekarang sudah mendidih, boleh dimatikan.
Nah, jadi seperti ini ya. Jadi ini tunggu sampai dingin ya, agak dingin, lalu kita peras. Oke, jangan lupa like, subscribe. Oke, sahabat double I, sekarang udah dingin ya airnya. Lalu kita langsung gini aja nih. Kalau jadi daripada minum obat, ya kalau batuk minum obat dari kimia, intinya lebih baik menggunakan obat yang ada di alam, lebih sehat. Lalu kita saring ya. Oke, kita akan saring. Ini pisang ganggu aja ya. Jadilah seperti ini. Saya coba ya. Bismillah. Nggak pahit, jadi rasanya tuh agak manis gimana gitu, kayak manis obat lah. Ini sangat berguna, kalian boleh coba. Sekarang nenek saya lagi batuk, saya akan memberikan ini pada nenek. Jangan lupa like, subscribe ya. Oke, terima kasih sudah menonton sampai habis. Saya akan memberikan ini pada nenek. Itu gitu kan, daun saga nak, alur kan.